Manera nos sa, Aruba Ports Authority ta den pleno preparacion pa muda waf di carga pa Barcadera. Pero esaki no ta e unico desaroyo cu APA tin na bista. Recientemente APA a fungi como anfitrion pa representantenan di Royal Caribbean Cruise Lines pa asina delibera riba posibilidadnan nobo entre e linea crucero y nos isla. E meta? Ricibi megaships den nos wafnan pa aña 2016. Ta trata aki di barconan entre 300 pa 360 meter largo. E interes pa trece megaships pa nos isla den un futuro cercano ta mustra hopi prometedor. Companianan ta impresiona cu nos isla y a cuminsa cu diferente palabracion pa haci e posibilidad aki uno realisabel. Nos a palabra cu nan cu nos lo percura pa na 2016 e waf tin e profundidad di 12.5 meter y un anchura di 200 meter pa e barconan grandi bin Aruba. Mesora nan a bisa nos cu nan intencion ta pa asina cu nos confirma cu nos ta bay keda cla cu trabou, nan lo bin na aña den zomer 2016 cu Freedom of the Seas, cu ta un barco hopi grandi, un barco cu ta carga 4250 algo pasahero y algo di mas cu 1300 crew. Esey ta bastante. Y esey ta hopi bon, pasobra ta un desaroyo cu ta sigui pa futuro. Nos a palabra cu nan cu nos lo bay den futuro, cu men dentro di 5 o 6 aña, prepara pa mas megaships. Te hasta ta papia di posibilidadnan pa ricibi tres megaship riba un dia. Pero, pa logra esaki mester percura pa producto Aruba keda uno atractivo, pa cual tin algun punto di enfoke. Tin diferente cos cu nan ta midi, pero tin tres punto cu nan a bisa nos e puntonan mas importante. Prome ta e limpieza. Bo lugar mester ta limpi. Ora e lugar ta sushi, e producto ta baha y ora e turistanan no ta haya e lugar hopi atractivo mas pa bin. E di dos ta e seguridad, e sentido di seguridad. Prome ora e turista por yega bo pais, e mester por ta cana sin cu ta sinti su mes menasa, sin cu tin hende ta molestie y sin cu ta sinti cu hende ta bay asalte of robe. Esei ta puntonan hopi importante, nos y nos ta trahando hunto riba e puntonan ey cu polis y e ta bayendo bon. Y di tres tambe cu ta un rol ta e amabilidad di e pueblo. Cu e ora cu e turista crucero ta cana rond y e manera cu pueblo ta acerke ta hopi importante. So ora cu nan bay den barco bek nan ta yena un survey, anto ta mustra con e producto tabata y esey ta sigui conta pa e barco pa den futuro cu e ta sigui scoge Aruba como destinacion. Mester sigui traha tur dia pa mantene producto Aruba, pero tambe pa logra traha cu paisnan ruman den nos region pa asina haci e ruta den nos area uno atractivo. Dos port cu tambe a bin na remarke pa esaki ta nos hermana isla Corsou y Boneiro. Mi a comprende cu di Corsou nan confirmacion cu nan lo prepara y pa percura pa na 2016 tambe nan por ricibi e barco. Na Boneiro e waf no ta den condicion actual, pero nan comprende si of nan splica e hende di Royal Caribbean cu nan lo bay acerca Hulanda pa Hulanda financia e waf di tal manera cu nan tambe por bay ricibi e barco grandi. Ademas, e fenomeno di megaships rond mundo ta uno creciente, mirando e beneficio financiero cu e ta trece cune. Pa Aruba, tambe e mercado lo ta uno atractivo. Mi a comprende for di e compania di Royal Caribbean ta cu no ta solamente nan ta bay bin cu megaships, te cu oki Carnival Group, cu tambe ta un cruise line hopi grandi, no tin e megaship nan mes grandi cu Royal Caribbean, pero pa nan ta un cuestion di tempo. Si no ta e aña aki, ta otro aña nan lo anuncia cu nan tambe lo bin cu megaships. Y cu esey ta un tendencia cu no por stop mas. Pa por logra e meta aki, APA ta consciente cu tin gastonan envolvi tanto riba plazo cortico, pero como largo tambe. Pa por ricibi Freedom na 2016, mi ta kere sin cu nos tin di bay busca capitalnan grandi, nos por haci. Pero pa bay haci e waf prepare manera nos kier den futuro, cu nos ta papia di un plan di 5 pa 10 aña, e ora ey si bo tin di busca mas placa. Y te cu awor cu APA ta considera un compania solido. Nos ta bay, nos tin proyecto grandi na Barcadera, cu bo no por sigui mesora haci fiansanan grandi, pero un periodo pasa y esey ta bin disponibel trobe. Pa Noticia Buenochi, ami ta Aishel Simon. Un cos ta sigur, e desaroyo aki lo cuminsa tuma lugar un bes cu waf di carga muda pa Barcadera pa cumpli cu palabracion pa asina por ricibi e prome megaship den nos waf na 2016.